wanje ni Kristo. Abakunzi b'amahoro, abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi, ifashwe mu mugongo n'umugambi Christian Initiatives for Peace CIP mu Burundi. Kaze mu kiganiro abakunzi b'amahoro. Ndakora mu kigenzi inshuti mugenzi mukuza kiyo kiganiro abakunzi b'amahoro. No munsi wikumwe na Rudasimana Rakiza, ntafise umutumire Teddy Harushimana niwe yaje kudufasha uno munsi aho tugira twige ku cigwa citwa amahoro. Ico nje tugira twige ko aho tubona haba mu ndamukanyo tuvuga amahoro, haba mu gihugu abantu batugira amahoro, haba mu manza babanza kuramutsa amahoro. Nije je tugira twige ko kandi nize ko liza kudufasha kugira ngo tumenye nge twe kwifata nivyo twe kwirinda kugira ngo tubane dutsimbataza ayo mahoro. Leo mutima wacu reka tumuramutse nawe cyo turamutsa egome hanyuma kandi yaramutse n'abariko baradukurikirana. Mutumire wacu turabaramukije. Ndabaramukije amahoro y'Imana bane namwe kandi nongera kandi ndamutsa n'abakunzi bakino kiganiro. Murakoze cyane. Tuneze kongera kuhurira hano kugira ngo tuganire muri kiganiro abakunzi b'amahoro. Namaze kuba yuko tuvuge kwijambo amahoro. Kandi amahoro nkuko nabaze kubivuga ni jambo rikoreshwa mu mpande zose. Mbege umuntu avuze amahoro abavuze iki? Amahoro ni jambo riremereye cyane kandi rifise insobanuro zitandukanye. Mugabo kuri jewe ndiko ndavuga amahoro no kuvuga ni nyifato yo mu mutima no mu mushaha w'umuntu. Inyifato izana umuntu kumva yuko atekanye muri we, atakintu nakimwe kiko kiramuhungabanya cyangwa se naho hoba ariho ibibazo bihari, kumbure hari ibintu kanaka kene mu buzima bwiwe nahatabifise mugabo akumva muri we aratekanye. Umva rero ayo n'amahoro novuga yuko ari nyifato yo mu mutima. Mugabo kandi amahoro no mugisha. Mu gihe ubwiye umuntu ngo amahoro cyangwa se uramukije umuntu amahoro cyangwa se ukabwira umuntu ati amahoro y'Imana abane namwe no mugisha, kuvuga ngo ubumubwiye ngo mu vyo ugiyemwo ube mu mutekano wuzuye kugira ngo ikintu cyose wavukora kubera kuzoba uri mu kirere citwa amahoro, citwa gutekanirwa n'ibindi byose biraza kugenda neza. Hanyuma ubwira gatatu turiko turavuga amahoro, no kuvuga ngo ni muri ca gihe usanga haba ariho ikirere gituma abantu bumva yuko ibikorwa bariko barakora babikora atangora n'imihari, bashobora kwishira bakizana, bashobora kwidegemvya haba mu ruja n'uruza. Rumva ivyo byose bisigura amahoro. Umva rero mu ncamake amahoro rero je ndafata mu ngingo zishika kuri zitatu. Ubwa mbere amahoro nayo mu mutima ni nyifato y'umutima n'umushaha w'umuntu bimutuma indani yumva yuko atekaniwe ataruhagarara. Ivyo navyo bigaca bimutuma aruhuka neza n'ibindi bintu byose ashobora gukora akumva yuko ashobora kubikora yidegemvya. Mugabo kandi navuze nti birashobora gushika uwo muntu akaba ari ibibazo akari ibintu kanaka adafise, mugabo agahitamo yuko ya nyifato y'umutima wiwe yuko ariyo iganza, akavuga ati naho hari ibibazo mugabo sinemera yuko bino bibazo biza kumpungabanya, ndemeye kubirengera, ndemeye kwizera Imana yuko yavingirira neza. Uwo muntu agaca atekana muri we. Ubwira kabiri navuze yuko amahoro n'umugisha. Umugihe uramukije umuntu ukamubwira ati amahoro ubu mwifurije ikintu kinini cyane. Mugabo kandi murabe no mu vyete byinshi Paulo yandikiye amashengero atandukanye, ari ahantu henshi cyane aguma ababwira ati amahoro agwire muri mwebwe cyangwa se amahoro y'Imana abane namwe mwese. Urumva n'umugisha. Hanyuma ikigira gatatu amahoro ni kirere kitarimwo akajagari, kitarimwo intambara, kitarimwo uruhagarara. Kirere gishobora gutuma umuntu yumva yuko ariko arishira akizana. Murakoze cyane. Maze kubakurikirana nca numva nosoma iri jambo riri mu
ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice ca 20 urya murongo wa 19 havuga ngo nuko kuri uwo munsi bugorovye niwo munsi wa mbere w'iminsi indwi inzugi zari zugaye aho abigishwa bari kubwo gutinya abayuda. Yesu araza abahagarara hagati arababwira ati amahoro abe muri mwebwe. Usibye ku 21 haca havuga ngo Yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwebwe. Umurongo wa 26 haca havuga ngo maze iminsi 8 iheze abigishwa bari mu nzu ukundi gushasha na Toma bari kumwe. Yesu araza inzugi zari zugaye abahagarara hagati ati amahoro abe muri mwebwe. Nagira nce ngaruka niri jambo ngo amahoro abe muri mwebwe. Inzugi zari zugaye bafise ubwoba bafise ibibazo mugabo abipfuriza iryo jambo rivuga ngo amahoro abe muri mwebwe. Dufashe muri izi ngingo zitatu aho umuntu abungabunga amahoro yo mu mutima canka akipfuriza umugisha umuntu iri turishira mu mwanya wiwe. N'amajambo akomeye cyane yavuzwe n'umwami wacu umwami w'abami Yesu Kristo, kandi n'amajambo yavuze igihe yazuka mu bapfuye. Mwibuke yuko igihe yazuka mu bapfuye yarahejeje kunesha urupfu na kuzimu. Rero turabona kimwe mu bintu umwami wacu Yesu Kristo yifurije abantu cyangwa se yashize imbere yari amahoro. N'imbere yuko ababwira ati nimugende ku isi muhindura amahanga kuba bigishwa banje, yabanje kubifuriza amahoro. Aravuga ati amahoro abe muri mwebwe nkuko data yantumye namwege ndabarungitse. Umva rero iki kintu bita amahoro turabona yuko kumana ni ikintu gihambaye cyane. Iyo rero Imana ivuze ngo amahoro abane namwe, ni kuvuga ngo mugerageze mwibagira ibindi vyose bakikuje mugabo mutekane kubera yuko ari jewe mahoro yanyu. Mwibuke yuko n'imbere yuko umwami Yesu aza hano kuri ino si akambara umubiri akavukira nga kuri ino si, mwibuke yuko umuvugishwa n'Imana Yesaya yari yaravyereswe yaravugishijwe ibijanye no kuza kwa Yesu Kristo. Yaravuze ngo azokwitwa umukama wa mahoro. Bisigura rero Imana irakunda umuntu atekanye muri we, mugabo adatekana kubera ibintu afise, adatekana kubera inkuru nziza, mugabo atekana kubera yuko Imana Emmanuel, Imana iri kumwe nawe. Umva rero mu gihe rero Yesu yabwira abigishwa biwe, urumva yagiye kubabwira amahoro kuko bari mu gihe kidasanzwe, bari mu gihe binyegeje, bari bazi ati wa muntu twakurikira none ko yapfuye, ko bamushize no mumva, none ba bantu bamwishe cyangwa se batumye apfa, mbega natwe ntibava baduhiga natwege baducishe ku buhombo batwice. Mugabo turabona umwami Yesu amaze kunesha urupfu na kuzimu aza muri bo mu buryo bw'igitangaza, inzugi zugaye kubera yuko yarafise ubundi bwiza n'ubundi bubasha budasanzwe. Bamubona ari hagati yabo ababwira ati amahoro abane nama. Mwandi majambo ntusebe kandi gutinya, ndi muzima. Rero nibaza yuko aya mahoro turiko turavuga na aya mahoro ubwa mbere atangwa na Yesu Kristo. Sa aya mahoro nivyo turakeneye kuba ahantu atantambara ihari. Ni byiza kuko bituma abantu bashobora kurangura imirimo yabo batekanye, mugabo kandi turabizi ari umuntu ushobora kubona mu bigaragara afise ibintu vyiza, wanashaka ukamushira no mu ciciro c'abatunzi c'abantu bamerewe neza, mugabo muganiriye ukumva uruhagarara afise muri we, niho rero ucubona yuko iri jambo amahoro rikomeye. Kandi aya mahoro tuvuga na amahoro yonyene ashobora gutangwa n'Imana. Ngoma ndabisubiremo, amahoro yo mu mutima ntatangwa n'abantu, ntatangwa n'ibihe urimwo byo kumererwa neza, mugabo amahoro y'ukuri yo mu mutima atangwa n'Imana, atangwa na Yesu Kristo mu gihe wemeye kumwimika mu buzima bwawe, kuko ni umwami w'amahoro. Niba caheza akagwereza ayo mahoro, maze nawe ayo mahoro ugacushobora kuca uyahereza abandi. Ni ijambo rikomeye cyane. Utweretse aho ayo mahoro ava, kandi iyo soko y'amahoro bamwe barayirengagiza, abandi bakavyumva ku matwi, abandi bakabivuga ku munwa, abandi. Rero aya mahoro twumva adatangwa n'ibyo umuntu afise, adatangwa n'ibihe umuntu arimwo, adatangwa n'igihugu umuntu arimwo, ariko ari amahoro yo mu mutima. Amwe babwira ati mugira amahoro naho mufise ubwoba nibuhere. Noca ngara kuri iri jambo Yesu yakunze kubwira abigishwa biwe
avuga ati ndi kumwe namwe imisi yose, ndi kumwe namwe ubutakibavirira. Mbega uko kubana Yesu ubudatandukana tubushikira gute, bwobwo budufashiki? Ngaruke kuri rya jambo ivyo umuvugisha wa Yesaya yeretswe imbere ko umwami Yesu avukira hano kuri nosi. Ego yaramubona mu mazina cyangwa se mu bintu vyamuranga, yavuze yuko ari umukama w'amahoro. Iyo rero Yesu Kristo agusezeraniye yuko agiye kubana na wewe ubutakivana, ego no kuvuga ngo ya mahoro nyakuri aca abana nawe ibihe bidazoshira. Ikintu cyonyine gishobora guhungabanya amahoro muri wewe ni mugiye wewe ufashe inzira atariyo. Kuko urashaka kuba ufise Yesu umutima wawe, kuvuga ngo ukaba ufise ayo mahoro, kuko ayo mahoro kugira ngo uyazigame, ko ndavuga amahoro yo mu mutima, hariyo ibintu bimwe bimutegereza kwirinda. Nk'akarero ntushobora kuba ufise amahoro ya Yesu muri wewe ayo muco utangura gufata inzira z'ububeshi. Kuko kenshi abantu baravuga ubusambanyi, baravuga ubwicanyi, mugabo ari ikindi kintu bibagira n'ububeshi. Kuko hajya iyo uri umuntu uri kurabesha, Bibiri ivuga ngo se w'ibinyoma ni shetani. Ni kuvuga ngo iyo umwana w'Imana ahisemo kugendera mu nzira z'ibinyoma, mu yandi majambo aba yugururiye shetani urugi rwo kugira ngo ahungabanye ya mahoro ari mu mutima w'umuntu. Nico gituma turiko turavuga amahoro, dusire kandi twumve yuko ni Yesu Kristo wenyene ayatanga, kandi mu gihe Yesu adusezerana yuko azobana natwe mu gihe tumwakire, mu gihe twizeye igikorwa yakoze cyo gupfa no kuzuka kugira ngo aducungure, ayo mahoro araza agashibamira imitima yacu. Rero naco gituma mubaje ikibazo ciza, ni gute ayo mahoro rero twayashikira. Rero inzira ya mbere nuko utahura yuko umwami w'amahoro yaraje kugira ngo aguhereze ako gakemanyi k'ubuntu. Nagomba ndabisubiremo. Ako gakemanyi kitwa amahoro, Yesu Kristo yaje kugira ngo akaguhe ku buntu. Ico usabwa wewe nuko wizera ico gikorwa yakoze. Hanyuma ugira kabiri, navuze ni ayo mahoro mugabo bisaba yuko tuyabungabunga, bisaba yuko tuyazitirira, twirinda ikintu cyose cotuma atosekara. Ico naco nakivuze ni ikintu bita icaha. Iyo rero tuko turavuga icaha, hari abantu bafashe bagira urutonde rw'ivyaha ibikomeye, ivyaha vyitwa yuko ari bito bito, mugana ngo ndakubwire ngo icaha cyose ni icaha, kandi kirahungabanya ya mahoro ari mu mutima wawe. Rero nibaza yuko ari umugisha udasanzwe kumva yuko umwami Yesu ubu yadusezeraniye ati azoba ari kumwe natwe gushika ku mpera z'isi. Umva rero ivyo navyo ni sezerano, bisigura ngo ahantu hose ndi, nimba ndi umwana w'Imana, nimba narizeye igikorwa Yesu yakoze cyo gupfa no kuzuka, nimba ndavyizeye, nuvuga yuko ayo mahoro abana nanje. Si ibintu nsaba, sisaba amahoro ngo mpereza amahoro, kuko umwami w'amahoro avyagiye muri jewe. Urumva rero muri ico gihe ikindi kintu rero cyadusabwa ni gute rero ayo mahoro tuyahereza abandi. Kuko urumva mu gihe je ntekaniwe, mugabo nkacamba mu kibano kirimo abantu bama bashamirana, ni gute jewe umuntu afise ayo mahoro, niko ndavuga amahoro yo mu mutima, nshobora kuyasangiza abandi bari mu kibano. Sinzi ko nogira ko ikintu ca mbere mpamagare gukora jewe mfise ayo mahoro, nuko ncika igishinga ntahe kizima, nuko ncika intahe igenda. Kuko abantu barashaka kutwita bakizwa. Umuntu arashaka kukubona ufise Bibiliya, akakwita pastori, akakwita ngujya ngo numukizwa. Umuntu arashaka kukubona uri kurasemerera uvuga Yesu, akakwita yuko uri umukizwa. Mugabo muzorabe ikintu kiza kwemeza abantu koko yuko ijya Mana ujya Yesu wakiriye, yuko wamwakiriye koko, nibikorwa vyawe n'ingendo yawe. Nukuvuga yuko rero hajya mu kibano, jewe umuntu ufise amahoro mpamagariwe kuba umuntu adatera umudugararo aho ndi. Mpamagariwe kuba umuntu anywanisha abandi. Mpamagariwe kuba umuntu agendera mu nzira zigororotse. Mpamagariwe kuba umuntu kuba icitegerezo. Mpamagariwe kuba umuntu ashira imbere ubutungane. Urumva rero iyo ni ingendo ya mbere
ishobora gutuma mpereza amahoro abandi, kuko murabizi abantu batera umudugararo ntibawutera ari bonyene, bama barondera abandi bafadikanya nabo muri ico gikorwa kibi. Umva rero mu gihe rero baje kuri yo kukurondera, we kubera yuko wuzuye amahoro, urababwira ati jewe iyi nzira muri ko muransaba ibi ni bikorwa bitera umudugararo, sinifadikanya namwe. Mwibuke muri Zaburi ya mbere kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 3 baratubwira ngo hahiriwe umuntu atagendera mu nama y'ababi. Kuvuga ko hajya mu kibano nibampamagara kugenda gukora ibibi, nzobabwira ni oya, iyo nzira murimo siyo sinzira ishika. Urumva rero ico ni kimwe mu bintu je ntegerezwa guterera kugira ngo babandi bariko bariyumvira inama mbi bambonye jewe yuko ntifadikanyije nabo, baravuga ati ujya muntu naho turi kumwe mu kibano mugabo ntameze nkatwe, kuko wewe izi nzira zituma habaho umudugararo wewe ntazo ashigikiye. Iyo ni inzira ya mbere. Inzira igira kabiri ishobora gutuma abantu nabo nyene baronka kuri ayo mahoro, no kubabwira wewe amahoro ufise aho yavuye, isoko y'amahoro yawe. Kuko singira amahoro nkuko twatangiye tubivuga kubera ibintu mfise, cyangwa se kubera ibintu nanyoye, cyangwa kubera imfungurwa nafunguye. Mfise amahoro kubera ko nizeye nyene amahoro ari we Yesu Kristo. Umva rero inzira kabiri nukugenda kubwira bajya abantu ngo hariho ubutanga amahoro. Birashoboka yuko ushobora kubaho utekaniwe ukabumbwa n'ivyo ufise, kubera yuko hari ibanga natahuye, iryo banga no kwa umwami w'amahoro. Muri ico gihe birasaba yuko abo bantu ubashikira aho bari mu buryo butandukanye Imana ishobora kuguhishurira, kugira ngo abo bantu usho kugenda kubabwira ibijanye n'umwami w'amahoro ari we Yesu Kristo. Ubwira gatatu no kuba umuntu atatura amatati. Murabizi yuko mu kibano hamariho ibintu bitandukanye bituma abantu badahuza kuri ibi nibi. Wowe utegeza kuba umuntu ugeze imbere y'abo bantu ugerageza kutagira uruhande uhengamiye, ukavuga ati reka numvirize impande zose maze ntange umuti ushobora gutuma izi njyane zari zihari hagati y'abantu babiri canke hagati y'ino migwi ibiri, kugira ngo hagaruke amahoro, hagaruke ituze muri aba bantu, kugira ngo babe mu kibano gitekanye. Murako cyane. Nsubiye mu gatoya, ibi tuko turavuga, ibi twipfuriza abantu, ibi tugomba ko abantu babamwo, bamwe bavugira bati vy'ukuri byari byiza muga bitubuza umwidegemvyo. Bavuze ntibabeshe, ntibagire gutya, ntibagire gutya, mugabo isi iri kigenda gutyo nyene, ishaka ivyo nyene. None uvuze ati jewe no hava mboshe nta mwidegemvyo nafise. Ico ni kibazo kigumye cyane gose, kuko abantu benshi baratinya kwakira umwami w'amahoro ari we Yesu Kristo, kubera ko batinya gutakaza inyungu zimwe bari bafise. Kumbure kubera ko bibaza bati bijya bintu vy'Imana nta kuryoherwa kurimo. Ni ibintu bituma abantu barambigwa, rimwe na rimwe bakabifata ko ari ivy'abantu batize, by'abantu nyene bananiwe n'ubuzima. Umva rero bigaca bibatuma bumva yuko bidakunda yuko bifatikanya namwe. Rero abo bantu turakeneye kubabwira ubutumwa buvuga ngo isi n'ivyayo biriko birashira. Kandi nibaza yuko gushika uno munsi abo bantu turakeneye kandi no kubaha uturero tumwe. Hariho abantu benshi cyane banashaka bari mu bihugu biteye imbere. Ugiye ukaraba uno munsi ibi bavuga by'abantu biyahura, ugiye ukaraba ibitigira binini biri muri bajya abantu baba muri ibya bihugu twege twita yuko ari bihugu bitunze, ari bihugu rutura biteye imbere. None gute umuntu aba mu gihugu giteye imbere byitwa yuko mu bigaragara afise kumbure aho arara heza, akora akazi ashaka kuronka amahera menshi, ashaka kubagendera mu muduga kumbure mwiza, ashobora kwinezereza mu buryo bw'umubiri, mu buryo bwose ashaka, maze umuntu agacagera ahantu yahura kwivuza byose birahari, nta kibazo na kimwe afise. Mugabo gute uwo muntu ashobora gucashika ahantu yahura? Bisigura yuko umwana w'umuntu ukururanirwa kwiwe no gutera imbere nta handi kuva gukomoka ku Mana yamuremye. Kuko bijya bintu byose abantu twita ibifadika byiza, si ukuvuga yuko Imana itabishigikiye, kuko anashaka nkosora. Imana si ukuvuga yuko idashaka ko abantu baroranirwa, abantu baba ahantu heza, abantu bagira amagara meza, abantu biyunguruze mu buryo bwiza, abantu sinze bamererwe neza mu mpande zose. Ivyo Imana irabishigikiye. Cyane gose. Mugabo ikibazo kiri muco no kwita nibiki dushira imbere.
kuko hari urutonde mu bisanzwe imana nitegeza gufata ikibanza ca mbere mu buzima bw'umuntu maze bijya bintu vyose dukeneye ijambo ry'Imana rivuga ngo imana ibiduha nk'inyongera. Umva rero mu gihe umuntu atangiye kwiruka inyuma y'inyongera hakwiruka inyuma yitanga ivyo bintu nuvuga ngo kwiruka inyuma y'umuntu atanga izo nyongera urumva ko ibintu uba ubicuritse. Nico gituma ubona ku isi hari akajagari abantu bashaka biruke inyuma y'ubutunzi bagahamira ibintu bifadika bagahamira umunezero w'inosi ugatusanga barawinjiyemo mugabo ntubahereje amahoro kuko baguma barondera baguma bashaka ibindi kuko umengo mu muntu hameze nk'ahantu hari kinogo kirekire naho woshiramo ibintu byose byitwa iby'ubutunzi naho woshiramo ibintu byose byitwa kumenyekana ukaba rurangiranwa ico kinogo nticigera cuzura. Nico gituma kugira ngo umuntu amererwe neza muri we atekanigwe ikintu conyene gishobora kubikora ni mu gihe wemeye ukihana ivyaha vyawe ukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe maze akaguha ya mahoro nyakuri. Jewe rimwe na rimwe muravuga nti by'ukuri imana ni nyina amahoro irihangana iraturaba ikaraba ikavuga ati uyu nije namuremye nije namuguru ya muryango none raba mu kanya gato afashe ibintu namuhaye nivyo bisije bitangura gucika imana yiwe. Nagomba ndakwibutse no mu banyisirayeli mu gihe imana yari kirabakura muri Egiputa hari amajambo menshi imana yagira ababwira yabwiye ati nimwafungura nimwajya mu gahimba ntimwibagire. Umva rero abantu benshi bararonka ibintu bagaca bibagira yuko utanga ivyo bintu nyene umugisha ni imana. Simvuze yuko ibintu byose vyiza yuko ari imana ibitanga kuko ari abantu bashaka kuronka ibintu vyiza bakabironka biciye mu nzira mbi. Hari nk'abantu nk'akarero baronka ibintu kubera yuko batanze ibiturire. Hari abantu baronka ibintu vyitwa yuko ari vyiza kubera yuko babeshe kubera yuko baremantanije kubera yuko baciye mu nzira zidahesha imana icubahiro. Mugabo nagomba mvuge ni hari vyiza imana nayitanga. Kenshi ndakunda guha uturira abantu nti itandukaniro riri hagati y'ivyiza imana itanga n'ivyiza shetani atanga nuko ivyiza imana itanga iherezo ryavyo nta mubabaro urimo hama harimwo amahoro. Mugabo vya bindi bitangwa na shetani iherezo ryavyo no kumaramara no kubura amahoro. Ni vya bindi ariko ndavuga nti biratangaje cyane kubona abantu basa nuko baroraniwe mu bigaragara mugabo wagenda kuraba ubuzima bwiwe yamafata ibiyayura mutwe ukibaza ati none igikabuze kumengo vyose yarabifise ni kubera yuko yaracuritse ibintu nkuko natambwe ndabivuga. Rero imana ikwiye gufata ikibanza ca mbere kugira ngo nibindi vyose turiko turakora nitwemera tukarongorwa nayo niho vya bindi vyose dukora bica bicika ubutunzi. Ahandi naho mango ni muri Matayo ica 6 niho Yesu Kristo wenyene ubwiwe yabwiye abigisha be ati mubanze mwitwarare ku bwami bw'Imana no kugororoka n'ivyo bindi muzogira gute muzovyongerwa. Urumva imana irabizi yuko dukeneye gufungura irabizi ko dukeneye kwambara bijya bintu byose ubona twama twifuza irabizi ko bikeneye. Mugabo irakubwira ati banza witwararike ubwami bwanje no kugoroka kuko muri uko kwitwararika ubwami bwanje niho harimo ya mahoro niho harimo kwa kuzigamwa kwa kurindwa kuko ni witwararika ubwami bwanje ni wankurikira niho n'ubuzima bwawe buzoba bwuzuyemo umunezero. Hanyuma ikindi kintu nagomba nganiriza abantu bariko baratwumviriza n'abariko baradukurikirana biratangaje cyane uravye iherezo ry'ibi bintu vyitwa ibifadika abantu birukira bagashika n'ahantu bahungabanya amahoro. Gatsanga umuntu ariko atera umudugararo kumbure kugira ngo aronke igiti kanaka canke se akabeshera umuntu kanaka kugira ngo ashikire ubutunzi bwiwe. Mugabo ugiye kuraba iherezo ry'uwo muntu uravye imva bashinguramwo umubiri w'umuntu. Igihe cyose iyo tuherekeje abavukanyi iyo tuherekeje abo mu miryango yacu canke se ababanyi bacu ukaraba kijya kibanza bashinguramwo umubiri w'umuntu ukaraba ukuntu kingana kenshi usanga ari metero 2 kuri 3 mu gihe ari umuntu akuze uravye bwaguke usanga atari ibintu binini cyane. Mugabo gacugerageza kwiyumvira ati ubuzima bwiwe bwose yarirutse ariko arondera ibi mugabo raba amaherezo yiwe biherenga. Nico gituma namambwira abantu nti nube umuntu
ugerageza kwitwararika ubwami bw'Imana no kugoroka. Raba yuko imbere y'Imana wewe n'Imana bimeze neza. Ni wisuzume urabe koko yuko mu mutima wawe wahaye ikibanza ca mbere Imana, urabe yuko mu buryo bwawe uriko urabamwo ku munsi yuko uri umuntu utanga amahoro aho uri, yuko uri umuntu ushigikira amahoro, yuko uri umuntu ukurikira amahoro aho uri hose, urabe yuko uri umuntu mu manza uca, yuko uca imanza ziroranye, kuko ivyo bikorwa vyiza uriko rakora nivyo bizogukurikira umunsi tuzorenguka imbere y'Imana. Imana izotubaza, mbega cagiye bari ku isi, cagiye naguhaye impwemu z'abazima, mbega ubwenge naguhaye wabukoresheje gute, mbega ico no kwita ama opportunité, ibihe vyiza Imana yaguhaye ukoresha, ego ibihe vyiza Imana yashize imbere yawe ukoresha, mbega wavyifashemo gute, mbega wabikoresheje kugira ngo umpeshe jewe Yesu Kristo icubahiro, cyangwa se wabikoresheje kugira ngo wewe umenyekane je uranyibagira. Rero naco gituma ari ikintu gikomeye cyane aya mahoro Yesu Kristo yabanje kwifuriza abigishwa biyo. Aya mahoro tubona n'intumwa ziwe mu nyuma ba Paulo n'abandi bagiye bifuriza abantu babwiye ubutumwa bwiza. Turabona yuko ayo mahoro niyo rufatiro ngo mu mutima w'umuntu bituma najyajwe ry'Imana. Erigijwe ry'Imana tugyumva kubera yuko kenshi dutekaniwe mu mitima yacu. Uri umuntu uhungabanye biragoye cyane yuko umenya ati irije ndiko ndumva ni ry'Imana cyangwa se ry'Imana. Hanyuma kandi mumenye turi ngaha kuri no si kugira ngo vy'ukuri tuyitunganye. Ahari akajagari tuhazane ordre, tuhazane urutonde. Ahari intambara twege dushoboye kuzana inyishu z'amahoro kubera yuko twakiri umwami w'amahoro. Mu bisanzwe kuri ujya muntu yamenye Imana niwe yategereza kuba uwa mbere azana amahoro, kuko abisi mugerageze murabe mu bihugu bitandukanye. Je umuntu nkurikirana rimwe na rimwe ibivugwa hirya no hino ku isi, ibihugu birashamirana bakazana abahuza kugira ngo babafashe kumvikana, mugabo batsanga ivyo bumvikanye umwe kumbe ariko ahenda uwundi yamubwiye ati ndemeye tubanze dushireho akaruko gato kugira ngo tworohereza abantu, mugabo batsanga aca mu ryahumye wundi acasubira kandi gutera umudugara hirya no hino. Kwereki n'abantu barafisa bagarukiriza, mugabo amahoro y'Imana itanga niyo mahoro ahoraho. Murakoze cyane inshuti mugenzi baradukurikirana, nagenda kwipfurize ngo amahoro ya Kristo Yesu abe muri wewe, akuganze wakira umwami w'amahoro, kandi wone wamwakira uzobona yuko hariho ibindi wari warahomvye umaze kwinjira muri Kristo Yesu. Rero ndakwifurije amahoro ya Kristo ngo bane nawe. Ndashimiye umutumire wanje, ngashimira nawe ariko baradukurikirana mwese, Imana ibahezagire. Ufise ikibazo cy'icunganira, telefone 71 204 197 canke 69 499 619. Iyo urayisanga ko WhatsApp. Urashobora gusanga naho dukorera n'imirohere ya mbere ibarura ryitiriwe Gerard inimero 27. Mugire ibihe vyiza naho butaha. Niwe mwami w'amahoro, niwe ahora rumwizigirwa. Ico cari ikiganiro abakunzi b'amahoro mutegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi, bifashwe mu mugongo n'umugambi CIP mu Burundi. Ukaba nawe ugomba kutubaza cyangwa kutwunganira, ushobora kutwandikira cyangwa ukadutelefona wanditse ukoresha agasanduku ka posta 1140 i Bujumbura, canke email twrburundi@gmail.com, canke naho ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri telefone ngendanwa inomero 79 387 199. Iyo telefone urashobora no kuyitwandikirako kuri WhatsApp. Mu masaha y'akazi urashaka kudutelefona kuri 22 24 26 57. Tukaba tukwikibanuye naho butaha. Niwe mwami w'amahoro, niwe ahora rumwizigirwa.